kucelwa abantu base-Western Tembuland baya kitchen. Emveni kwe-breakfast kucelwa abantu base-Tembuland A nakuNomtha bonke tata mama sisi bhuti kuyiwe ekitchen kuyolungiselelwa lunch. Enkosi. Sibulise bonke abefundisi, otata, omama, abantu abatsha ngegama lenkosi. Amen. Siyabonga ekseni ukuthi uThixo abe usithwele saze sazofika kule ndawo. This is one day endiappreciatayo ukuthi unkosikazi abekhona ukuthetha kakhulu lele nalala bacabanga lele ndidiniwe ngoku ndiphupha undivusa ndiphupha inkonzo isephakamisa. So ke khona amaphupha asephakamisa, bendiphupha amaphupha asephakamisa i-convention le bendingaphuphi yona yenza bake kwanzinyana nguye ondivusileyo i-convention uyilibele. Siyabonga kakhulu. Ake sifunde incwadi kaGenesis chapter 32 verse 22 to verse 31. Genesis 32 verse 22 to verse 31. Awundifundeleke sihlobo sami. Baba siyabonga egameni lenkosi Yesu ekseni izwi lakho linguwe liphilile lisikelele in the name of Jesus. Amen. Ekseni ikhona ingxaki. Ekseni namhlanje
summarize le inkokheli kokheli nomtshato wayo, inkokheli ne-prayer life yayo. Kule ndawo esiyifundayo ziyavela zonke i-principles ezindirhalela ukuzi-highlighter regarding to i-family okanye umtshato wenkokheli nobomi bayo bokuthandaza. Ngiyayithanda le ndawo ngoba ithetha nge-face to face with God. Uthi igama lale ndawo iPenuel ngoba ndibonene noThixo. Ezinye iBhayibhile zisebenzisa igama elithi I have seen God face to face. Siyayazi ukuthi ngexesha uAbraham ezakufa, in fact uAbraham siyamazi ukuthi wayetshate uSarah. Now bathandazela lo mfana who was a God's promise for a very long time. Wade wazovela uIsaac. Now eligama lithi Isaac mosilithi uThixo undihlekisile. Ngamanye amazwi uthiywa eligama ngenxa yokuba babehleli ixesha elide bengenabantwana. Lodwa kuyabonakala uba yayibalilisa ngoba xa uThixo eza noIsaac bathi uThixo usihlekisile silekhaya. Kuyabonakala uba wena uThixo lona ngesesingaseko njengakabulala mculo athi uba wena ungenathi ngesaphelela okanye ngesafela endleleni. Sigcinwe yile nto kokuba uThixo umane sihlekisa from time to time. Akekho umuntu hlobo zami ongenayo into uThixo amhlekisa ngayo. Apha ebomini ayikho into embi kwaphela, noba ezinye izinto zingahambi kakuhle kodwa ikhona le into uThixo akuhlekise ngayo. Nala family oyijongayo ongathi ungafana nayo, ikhona enye into engekho right pha. Amen. Nomuntu othi xa umjonga ibe ngathi unayo yonke into, but you will always find ukuthi akekho umuntu onayo yonke into edingekayo. Wonke umuntu une-prayer item amane isa kuThixo. Uba Thixo kule yami ifamily ungenza nje ndingavuya kube mandi kakhulu. Nawe ke, in other words, uThixo uyakuhlekisa one way or another. Ndithetha ngomuntu mhlambi okwenzekayo uba financially angabi nanto, but ufumana uba njengoba exakekile nje financially unezinye izinto uThixo angabanikanga aba bantu banemali, wazinika wena lo ungenayo. Ngamanye amaxesha uThixo ufumana uba kwayimpilo le into yoba you are always healthy. Wena uThixo ebenceda kwakule nto uba wena ekwazi into yokokuba awunakwa medical aid. Wakujonga uThixo, wakujonga waqonda uba makube kugula aba ungaguli wena, makube kugula aba bano-James, makube kugula aba bano-Matshield, ngoba bona naxa begula basuka kwezi zibhedlela sitreatha kamandi, siphatha kamandi. Wena wagcina wena uThixo nabantu abakho ngoba uyakubona uba ungathi xa kwathiwa wena ugula isibindi uthethi kuyatshaba, ngoba abanye xa begula isibindi kuhluka kwenyuka bekhangelela isibindi ngoba banayo imali yokukhangela esinye isibindi. Amen. But wena uThixo wakuhlangula kwezi zinto nawe obungathi xa ugula zizokufana noba ku-anawunswe kuwe, upronounswe your death. You have the reason to thank God
ukuthi wena usekhona ngunje. Hayibo, amen. Now uThixo usihlekisile sile family. Uyazi nami ke benazo into kodwa aba hey namhlanje is a birthday into asihambi kakuhle. But ayikho into ebamandi ngalento kokuba I always have an expectation ukuba noba namhlanje ngathi imeko indenza nibe sad, but uThixo unento ayifihlile emkhonweni yakhe azolihlekisa ngayo. Now uIsaac lo ufunyenwe sekuncanyiwe, even though uThixo waprobisa kodwa bamfumene uIsaac sebencamile, ngoba between what God has said nokuba uyipossesse into ayitshiloyo kukhona i-waiting period here yokulinda izinto uThixo asithethileyo kuwe. Ingxaki yabanye abantu badla ngokufika, izinto uThixo ebesithethile zidla ngokufika engasekho endaweni yokulinda. Now uIsaac ke wakhula. Niyayazi into kokuba mandike ndisho nje kuba torhwana lecture wena le. uThera nguyise kaAbraham. Babakhona uThera apha ke ndive xa betekisa ukuthi uThera uThera bakhona uThera bala. uThera nguyise kaAbraham, uzele abantwana about 4. uzala uNahore, uzala uAbraham, uzala uHaran, abesezala uSara. uSara ngudade wabo uAbraham. Wayengaxoki ngelixesha athi uze uthi xa sikula nkosi uthi wena ungudade wethu. Wayengaxoki kodwa ke wayizimela, ngoba eyona relationship yaseyikulu pha ile uba uSara akangodade ngokukha. Uyabona uSara uyinkosikazi yakhe. Hey, amen. Yabona mos bakhona abantu abiza unkosikazi yakhe athi yedade. Ate athi unkosikazi yebrother. Right, Lord. Ithi unkosikazi yedade. Inoba lapha ngaphambili lakhumbula ungcono ngithi ifunde lento zendibiza unkosikazi wami ndithi yedade. Ngudade wabo. Apha kwakusetwa le principle yokuthi uma utshata, iBhayibhile le lilizwi likaThixo elifundisa into kokuba kwaxa utshata uba usindisiwe ulikholwa, tshata umntu ongudade wenu enkosini. Tata in the family of God. Utshata, don't look out for physical features at the expense of the relationship of the person you are taking with God. Ngoba zonke izinto ezi-physical zinexesha lokuphelelwa, ziyalapsa. Zinalento kuthiwa yi-expiry date. Uba utshate unkosikazi kuba emhle enefika, ikhona i-expiry date yale fika. Watomnye into eba watomnye yathi umvinjela ndifuna ube khona xa utshata uthethe emtshatweni wami. Inkosikazi nditshata hey mhlela mntana. Ndithi ndimamele mhlela mntana.
wathi ngiqitwa kulaa mntana zinwele zakhe laa mntwana lo. Ndithi brother, uzothatha ugqitywa zinwele qha. That's all right, ndizoza emtshatweni wakho njengoba undimemela uba ndithethe. Ndiza kubuza ke usungothuki, ndizothi mfana wam uyazithatha na ezinwele zibe ngumfazi wakho otshatileyo ezinwele? Uyawuzondla na ezinwele? Nide nahlulwe kukufa nezinwele. Ndithi ke ndifuna uthi xa uthetha loo nto mfana wam uyazi uba iinwele ezi ezinye zithengiwe. Ubajonge kahle wena manenekazi, adure. Ininzi into ethengwayo. Amen. Zonke izinto ezi-physical nezi-material xa usemtshatweni ezo zi-temporal, zine-deadline, ukuphelelwa kwazo. Baninzi oomama ongathi bajonga apho babetshate bezizilenda, babebancinci. Owam mama ndivele semkhulu emane ndibalisela into yoba watshate emncinci, abe ndingayiboni loo nto. Ngoba istructure yenye yezinto eziphelayo. Xa uzotshata consider into yokuba lo mntu umtshatayo uzelwena in the family of God. In the family of God. Tshata udade wenu. Nawe sisi sosixelela intsomo esingazaziyo apha, akatshaya akasela akathini. Sixelela ezingakwazi noyi-explaina xa kuthiwa akathini, asimazi uba xa kuthiwa akathini ukuthini ukungathini. Uyazi omnye usisi wakwathatha umfana ndibomba ke ufuna ukumtshata, qha uxakwe yile ndawo yobuzalwane uba xa imzisa kuthi uyasazi. Uyabona mos umntu okhonza nathi apho uyasazi basinjani. Xa ethatha le ntombazana ezoyitshata uyasazi thina uba umbuzo wokuqala xa lo mntu utshata singazange simbone sizofuna ukwazi uba ithini imeko yakhe nokusindiswa bo. Na wabona uba makaqale lo sisi amsenkonzweni enzela uba siqale simbone kuqala, athi xa itsho le nto uba kuyatshatwa noko abesabasange sambona. So wamqalisa ukumsa efewenini eyayi kwesinye isikolo around here, wamsa khona. Ndiyabona uba wamxelela ukuba uye abantu abanjani, wamnxibisa isuti. Unxiba isuti xa uyaphaya, noko isuti le ikhawuleza ibonisa umzalwane. Now wafika pha kubonakala into okokuba ke asizifakanga thina. Na umbhidisile zibekwa nje ngale mini kulaa ndawo sikuyo phaa uba yayinkosi esesikolweni, asifakanga suti ngalaa mini. Ngoku wagqama lo mfo ukuze nam ndimqaphele kukhona, wagqama lo mfo wagqanyiswa zesuti. Now u-MC pha wambiza wathi ucela bazovula inkonzo, wahlabelela u-MC isibafubafu ka-MC sathi Thixo akuna ngaleko, Thixo unanqibeko koe zonke wayofika kwesi sitanza zokugqibela esinendawo ethi ube wena ungapheli. Watsho lo sisi wazinga le ndawo yokungapheli kukaThixo, wathi njengoba eyitsho nje saweva amafutha. Now uyayiqonda ke mos uba xa
kulela xesha uthathe istranger lo mfo sengaphambili akasazi uba xa sicula simiswa kanjani akayazi into yoba xa sesishapha sinaphezulu sithiwani sibotshwa phi uthe esatsho ndayibona ilakaza lamambane ngoma nomdla ndiyiqhelanga ndayibona ilakaza lamambane uba izawuthini ngoku ethubeni ixakiwe yamisa yathi yabona ke sayibona yayi asimiswa kanje mozidina simiswa kanje mozidina sinendlela esimiswa ngayo yabona ke ayike kodwa besema torhwana sema sasema kuba sina sidiscipline sisema yathandaza la shefa xa ithandaza yaqala ngofefe yathi ufefe lenkosi yethu uYesu Kristu uthando lukaThixo ngomnqo ungahlala phezulu kuthi sonke idibuye inkosi yethu uYesu hayi saboma sibhidekile ngoku uMC wayithatha sancedwa nguye wathi bawethu sezulwini imali iphathwe ngoba kuyavulwa xa uzotshata apha utshata in the family somtreyina umntu umdrile ngenxa uyamfuna ngoba le training umtreyina ngayo nale drill umenzela yona umtrain uthi mapha uzuthi ke ndibuliso tata buliso mama sezibuya zibheda uzothi vele kakade ngutsotsi wena ngoba uyayazi uba ndandingafuni laa nto mna ndandiyele wena but wanditreyina wandidila can it amen kutshatwa in the family now uIsaac ungayibona mos le situation sibulisa undwendwe lethu utata uhleta ake nimbethele isandla yazi kodwa kumandi enkonzweni noba ningaziba nisibethelane kodwa niyayenza leshow enkonzweni sisibethela lento uba utata uhleta asacrifice kangaka evukela i-morning devotions noko ayiqheleka ngancam lento animphindeni ke ngoku senifile now uAbraham ebemefumene lo mfana wambona i-background yakhe was a mama's boy uyabona umntana ofunyanwa yedwa esiphaya emampondweni kuthiwa kundopho umuntu oyedwa nje oyedwa umama kuba strong ukuthi nobe yambetha athi ndibulalela umntana iba ngathi uzombulala xa ubetha umntana umdiscipline umama kuma ngenyawo yo ngamthola nzima ke lo ungandibulalela usana lwam iba lusana noba solunentshele usana lwam uyabona umntana lo oyilasibona uba lusana for good usana lwam now xa ujonga uIsaac ukhula elusana lwam akagrunyelwanga kutshata phese ukuba independent uso dependent now lento icreator irecipe yokuthi mhla asithathe ifamily uzoba neproblem ngoba akazange atrainelwe ukuba independent hayi anithi amen kangangoba uIsaac akazange athathe umamakhe esekhona kwanyanzeleka uba mawuqale uThixo athathe lo mama
izinto uThixo sihlobo sami aziyekayo zikwehlele, kanti injongo ezo zinto it is to shake out your comfort zone. Kukhona izinto ezibabuhlungu zikulilise kanti zizokudisconnecta to usher you, zizokusa where God needs you to be. Sometimes uyabhujelwa kanti njengoba ubhujelwa nje God une-agenda. I-agenda yakhe uboneka kuhle uba kungabhubhanga lo, it will never be achieved. Amen. Yiyo le nto xa kubhujiwe sithuthuzela. Uyabona sinayo nento ethi abanye bade bayikowude bathi uThixo akathathi into angashiyi into. Uyabona ke xa besitsho unkosikazi eswelekelwe indoda bethi akathathi into angashiyi into. Ngamanye amaxesha liba khona ithenjana loba inoba seyikhona eshiyiweyo ke xa kumkele. Ndifuna ubambe le nto apha kubo wasweleka umama uSara, yakhala laa ntwana yazila, kwaphela 3 years ingatshati. De uAbraham yanguye o-initiatayo uba noko le ntwana ndizawufama na-Abraham mayibe nomfazi le ntwana. Ukuyibona le mntu angatshati de ube ne-concern everybody. De bamane bebuza uba phofu usazo, ingabe usazo. Apha kuJuni benditshata enye imambane apha eDurban ena 51 iyaqala utshata, itshata nentombazane ena 48 nayo iyaqala utshata. Bumandi la mtshato bebethi behamba bebethi step indoda ithi sibethe kancane sendikhathele mna. Bese kukhona igepanyana ibonakalayo uba hey ngamakhehle la lidiniwe ikhehle. Uyabona nyani ke ezi step zibethwa ngoku zii-step zabantu abatsha, ndike izibomba quick. Ngoba yo thina sasishada ngezazilula. Oh God is love, God is love, is love. Nexhego liyalunga uyayibona lo mfo after 3 years umamakhe eswelekile uAbraham. Niyamazi ukuthi uAbraham waphinde watshata emveni kuba kusweleke uSara? Aniyazi lo? Aniyazi lo? Yanibona niyazi. uAbraham njengoba e-initiator le ntwana uba mayithathe naye njengamakhehlo ufunela iqhekazana. God uAbraham as a man of God uba izoba khona ingxaki yoba ndize nelinye iqhekwazana kusekho le ntwana mayithathe le ntwana. Wabiza uEliezer ebe kuyi-servant, a chief servant endlini akhe. Ngela xesha ingathi akafumani bantwana uAbraham kuSara, wawusithi umthetho you adopt kwizicaka zakho osithembileyo for ukusinika ilifa lakho. Now eli lifa lika-Abraham engekabikho uIsaac, lo uEliezer ebequalifyela lona, but kwavela uIshmayeli before wabe seba ngu-Ishmayeli oqualifyayo for eli lifa. uEliezer was a trusted man. That's why represented the Holy Spirit
wahamba eyo uthi uIsaac ulona uAbraham hamba ofunela unyanam nathi kwintombi zelizwe zamakanana zamahite zobani babo, hamba ofuna in the family. Wakalapho uEliezer ukuthandaza, ngoba awukwazi ukuba inkokheli eyenza izinto implement decisions inkokheli engathandaziyo. Wathandaza. Le principle yokufuna inkosikazi inento kwenza nokuthandaza. Manditsho hlobo zami ukuthi noba i-technology seyikhona, but it will never replace prayer. Unkosikazi is a major decision to marry. It's one of the decisions, the major decisions that can either break you or build you. Umtshato une-potential yokuba umtshato wena ubulala iministry yakho. Umtshato une-potential to promote you in your ministry. Abona nje amakhosikazi abhubha mhlashata, njengoba sasikikizela nje hala sasingayazi basiqhuba ifuneral. Uma wayekhala, uyabona le nto bakuthetha ngepasti yakho usekhona kuthi waphoswa. Uba umazi lo waphoswa. Lo sisi was powerful. Wathatha kanti uSathana intended to bury lento powerful kangaka ekule ntombazana, kanti le ntombazana intends to bury lento powerful kangaka ekulo mzalwana. Amen. Now nanku kuIsaac ukuthathwa uRebecca. In fact yavela le ntombazana, uyayibona yekhuswa ngumthandazo wayona. One, usiboba yekhuswa ngumthandazo le ntombazana ukuya pha ikuleni. Kuye intombazana pha, kwaya intombazana efithayo. Unumber one othi uthathe umuntu wasefamily. Uvele kwaya emlanjeni ngela xesha, zininzi intombi ngoba siye emlanjeni ngela xesha, kodwa kwaya the right one. Intombazana relative ka-Abraham. Le ntombazana intombi kaBethuel. uBethuel ozala le ntombazana, ozala uBethuel uzalwa nguNahore. uNahore oyibrother ka-Abraham. Kuya the right one. Now kwenzeka pha unumber one sephe ka ethi uEliezer uyintombi kabani wena. U-assessa iPart number one nomthandazo uba akuyontombi yesizwena le. Uyintombi kabani wena? Ithi ke yona ndiyintombi kaBethuel. Now uEliezer abese Paul uba yeah man, correct to my prayer. Yintombi yasefamilini le. Number one law, ecela manzi, ngoba kuthiwa uRebecca yayintombi entsha. Ecela manzi ethi lo ndizodlula emanzini okunika wena usele, ndiseze nenkamela zakho. Leyo iveza i-character yokuthi le ntombazana is not only beautiful but inside beauty. Le ntombazana hospitality. Le ntombazana iyabaza abantu. Le ntombazana is a woman of God.
wabe sebona into kokuba alright uyathathwa lo uthathela ke uIsaac ngeli xesha xa i-background yakhe uyifunda ithi wasena 40 years utshate ena 40 wabamba i-teenager ke ngoba lo sisi lo wayemncane kakhulu yena ngela xesha. Now into yokuqala eyenzekayo sibona uRebecca ebuzwa into uhamba nale ndoda. Alright, kuvela phaya ndithetha ngeprinciples ngoku ze marriage yendoda kaThixo uyohambana nale ndoda. Kuvela phaya i-principle of living, i-principle of living kuthiwa ithi iBhayibhile uyoshiya uyise nonina anamathele, but phambi kokunamathela kuqale kubekho uliving. La living akashiyi nina nayise cha, kukhona into eninzi xa utshata ekufuneka uyishiye. I remember one day abantu bekhwelisa lento ethi ndiyawashiya onke amanye. Ithi amanye amadoda okanye amanye amantombazana ithini lana? Niyayazi nathi seculweni manje noba nitshatisi manje seculweni futhi naxa utshata uyayazi uzobuzwa yona, uzoyibuzwa laa ndawo uyayazi. Kodwa inento uthi uyowashiya amanye amadoda unamathele kule. But ngoku ndiyabona kufuneka ibuzwe lento ngendlela ezininzi ngoba uyabona amanye amantombazana ufumanisa uba azi-lesbians, so kufuneka ubuze kwasentombazana ubuze uba uyawashiyana amanye amantombazana, ubuze kwa intombazana le uyawashiyana amadoda namanye amantombazana. Ube sowubuza apha endodeni uyowashiyana amadoda uyowashiyana amantombazana namanye amadoda. Ndithetha nge-principle of living ngoba ezinye zezinto ezenza umtshato wakho ube dysfunctional yi-question of living. Abanye bayatshata, they have left some and bangene emtshatweni nezinye izinto ekumele bazingenanga emtshatweni, they have not left everything. And living aka-involve only physical living, u-involve no emotional living. Ngoba bakhona abanye abantu abashiyileyo physically but bangene emtshatweni ne-emotional package. Let me tell you, kukhona abantu uyabona xa ukutshata kona sincedwa nguThixo uburiskana lana, uburiskana ngoba ine-package. Ngoba utshata nje wena kukhona i-potential kulo mtshato ukuthi ubuThixo angene incedi kuvuka izinto ezingashiywanga xa wena ubungaziboni ngoba zizinto ezine-emotional connection, ezine-intellectual connection, zizinto ezimconnecta to i-past yakhe angena nazo zingashiywanga. Andenza umzekelo, uyabona mos ukuthiwa uba in many a times umntu ovela kwi-abusing family uyayifuna laa nto uba makancedwe noba uyesu usenaye, kodwa ke kube khona izinto ezithi noko ke siyacela mfana wami umtshato yinto enje. Kukhona izinto kufuneka uzishiye, khona ufuneka uzishiye. Mna ndaba nelishwa mna ngoba ngela xesha thina besitshata yayingekho le nto ye-counselling. Sitshate thina savela kancinci be-counselling, sasincedwa yigrace. Ndikhumbula mna mhla ndiye kwi-counselling ndiyokhansilishwa, ndakhansilishwa yindoda ekocaba iyaqala ukukhansilisha. Cha bendiyithandela le nto yoba noko ndike ndiyive epulpitini xa ithetha ngonkosikazi ndaqoma ndizame. Hey, yavele yalala ngesisi yathi hayi mani mfeshe yadlala mani uyayazi yonke le nto. Uyazi yonke le nto kudala utshumayela, uyazi yonke le nto kudala utshumayela.
uhlanganisa ukushumayela nokuncedwa emtshatweni. Akayazi into yoba kukhona abashumayeli abahlali kakubi emizini abo. Nathi ndithethayo behlaliswe kakubi yi-principle of living. Kukhona izinto kulo mtshato ezingazange zashiywa. YaRebheka uyohambana nale ndoda Rebheka, ngoba uba Rebheka kufuneka usetyenziwe. Are you willing to live? In order for you to cleave, you don't cleave if you have not left. You live first before sithethe nge-cleaving. I-cleaving ane mana usakhona amagama manzima ngedive no cleavage. Amanye amagama asibhidisa njengoba uzothetha ngento eSouth Africa kuzoba khona imini ye-cleavage. Khona usuku nje ozobekwa bucala kuthiwa i-cleavage day. Cleavage day. Enzela ubungothuku wena ungafundi amaphepha uyomangala ngaloo mini edolophini ofika kuthuku. Wena-ke ufunda iBhayibhile yodwa awuyazi uba kuzobe kwi-cleavage day. Uyokothuka uncame e-ofisini lakho. I-principle of living kashiya ngoba ezinye ingxaki zomtshato zizinto ezingashiywanga, azishiywanga, kutshatwe nazo. Anithi amen. Ungenwe nazo apha. Kukhona amadoda angena nene, uyabona lelo uva kuthiwa indoda xa inomsindo ithanda nantloko kakubi nantloko. Kungena indoda ingekabi nayo intloko, itshate kodwa intloko ayinayo. Lo sisi akalibali efumana inhloko kulo mtshato, kanti this is not a head le atshata nayo, ayina head kwayona, akayo head, i-headache. Now lo living ayingo-living wamadododwa, ngu-living wespouses zosibini ezingena emtshatweni. You need to live. Rebecca, are you willing to live? Ngoba no Isaac must live. Ipastor ukhutshelwa kumama wakhe ebemthanda, he must live that. Makadlule kule emotional attachment ebenayo nomama wakhe sebhubhile. Lo mntana mna kodwa wathiwa ngumncinci oko waphutshelwayo umane siye emangcwabeni eyolile lo mama wakhe emangcwabeni. Umntana uwathashi ngengcwaba, ufike wena brother uhlanganiswa nalo muntu emishini azomane emangcwabeni koselapha endlini, ngoba utshatwe engakhange ahlukaniswe namangcwaba lawa kwangcwatyelwa khona unina. Nawe kuvuka inhloko zikadabsi, inhloko zefamily, ubhoke igama lenkosi malibongwe, nawe ubhoke uvukelwe lona. Principle of living. Kuthiwa ke waya ke uRebecca eligama lithi Rebecca, i-personal meaning eligama lithi Rebecca lithetha a cow, lithetha imazi. In other alithethi a bull, alithethi inkunzi, lithetha imazi. Hey, kodwa manje alishoka kuhle igama xa lisho ecaweni, imazi. Ecaweni Moses namagama esiwafundiswayo uthethe ngawo. Ndiyeke ndithethe uRebecca lokha. Igama lithi Rebecca lithetha imazi. Ngiyabona uba hey ngeminye imitshato ichithwa zinkunzi zimbini. Inkunzi ezilapha ule crawl ithe ithi yatshata le ayafumana kwamazi, yafumana inkunzi yathi
udibane nenkunzi. Ikithi iyabhodla, sibhodle zombili. Sibhodle zombili. Ujoke kabi ebecinga uba yintombi le ayishadayo, becinga uba imasi, kanti ilishwa lakhe ayingoRebheka lomshado wakhe namhlanje. Ufumene ebhu abasathi ubekele ebhuli na ibekeli, abasathi nebhuli itsho nayo ncame bonakala uba mawube khona ohlayo madoda. Inkunzi zimbili selishwa and asezuvuma uzothi ukuthi hayi kungcono siyeke lo mshado awufunction, lo mshado uthi dysfunctional. Sithi ke ngokuhlala nayo nyamezela futhi nyamezela iba sonyamezela nyamezela la nkunzi. Into abakubasisho ibithathwe nguwe mosla nkunzi, ibise nawe mosla njengoba ngoba ubuhlandi nje ize nawe, inkunzi eze nawe leya. Mary wachata igama eliRebheka lithini ya? Akuzenzima uba sizothandazela inkunzi ngoku, kanti ngoba sicela kwangoko wathi sicela uThixo anti-supply ngemanzi. Sitsho kwangoko sithi Nkosi uncede lo mzalwana uthambile, ngabazalwana abasoft, akadingi inkunzi noko, iyambulala inkunzi before time. Simcelele ukuthi kuba yini Nkosi ungafumane lona umzalwane kwabazalwana uThixo batsho ngiqomba hayi at least ngeke akwazi ukudila nenkunzi lo, ncede Nkosi umnike imasi. Yazi babe kuthiwa sipha into enteni benizothi hithi meza kunjani kwakho. Now wafuneka ke ngoku ikliva uncamathele icleaving yenzeka kamandi. Kulithe iBhayibhile wathi eseza uRebheka wehlika uIsaac wamhlangabeza, noIsaac left, noRebheka left, bahlangana halfway. Ngoba ngoku nje kufuneka beklivile bencamathelene. Now icleaving iya kwi-principle of unity. Now, unity does not say that there is no diversity, but in unity it means ifida ultimate purpose. Ultimate purpose. Nicinga ni supplementane until ipurpose ibe reached. Nikwazi ukufikela kwi-agreement, nikwazi ukufikela kwi-consensus. Noba nike na diffara ayithethi iunity, ayithethi uba nicinge nibe ngama-sausage kube khona othi xa kuthethwa naye yena akacingi, yena ayamkele kazi yakhe incinga kulo mthamo. Icleaving uncamathela mama la ngilixelele umthatho lento yi-physical. Umthatho uveza lento ukuthi i-physical union of two people. Xa behlangana abantu baveza a greater purpose for the church, baveza ibandla noKristu. Yonke ne-aplya kulo mtshato sinayo, njengoba sitshatile nje yipractice le, sipracticela umtshato omkhulu. Abathi bebuzo Peter besithi yombonana umkamka nifike ezulwini kwathiwa akutshadwa aba, because uYesu akafuna uba nasithembu ngase kuba into yoba ndithi uyabona umaphulosi lo nyani into betithi idathe ngalami, uyabona apha ezulwini into betithi idathe. Ndiyaqonda uba uThixo ondeza ndilibala uba bengunkosikazi lo, noba uThixo yenza loo nto uba ndimlibala unkosikazi uba
lo sisi ebeyinkosikazi yami lo sisi noba ndoyilibala ngoba phaya izulu kuthiwa kutshadwa phaya ngoba uYesu ufuna into okokuba sonke thina sibe yintombi sitshate yena silibandla one woman for one man. Now uba nathi besingazintwana pha ezinabafazi bethu athi uYesu ufuna umfazi wakhe sibe sibhizi sathetha nowakho wena kawusapha nkosikazi nakuye uYesu lento yokushiya awungeke uyotshata noYesu as intombi yakhe ungashiyaka. Nalento ye-cliffing ukuncamathela enkosini ithi incwadi yezenzo wafika oBarnabas bathi kwelabandla lase-Antioch bathi ithi iBhayibhile bafika balubona ubabalo babe sebebayala bethi mabathi nca enkosini